Gatagati ga kilomita 67 cia barabara ya kuma Thika guthie Magumu kaunti-ini ya Kiambu, 20 ciacio ni irikitie gwikirwo rami uthii wa na mbere uria wirigirirwo kuhingura matura ngurani amu barabara ino inyitithanitie kaunti cia Kiambu, Nyandarua na Machakos. Thutha wa wagagu gutumuka ati waki wayo waya kwaga kurikirira, minista wa barabara guku bururi-ini Kipchumba Murkomen augite ni kurika hatari muhinga o wothe, akiuga thirikari ni heanite kiria giothe mwene kandarathi arabatara niguo gutwarithia na mbere waki wayo. Ile county constituency sub county yenye headquarters yake bado ni matope katika karibu kwa Nairobi Metropolitan Region, pengine hii ni yenu hii tu peke yake ya Katundu North. Akiaria itura-ini ria Kamwangi hindi ya guthurima waki wayo, Murkomen augite gicigo gia Gatundu ya rugongo gikoretwo gitiganiirio kwa ihinda iraya, akiranira thirikari ni ihotorete kunina mitangiko iria aikari makoretwo mari nayo. Najua kuna zingine ziko nje pale, tumekubaliana vile tutapanga. Kuna zingine ambayo haijatengenezwa tangu zamani, na kuona matura hamwe na thoko ikoretwo irigicĩirio ni barabara thuku. Murkomen eranĩire barabara ciothe cia Kamwangi ni igwĩkĩrwo rami niguo kurehe uthio mweru ceceni-ini iria nene makiria gicigo-ini giki. Trakta akifika hapa tutamwongelesha, tutaona vile tukumwongezea kitu kidogo asunguke hii town ndio ikuwe kama town ya watu wengine. Mwena-ini wake mubunge wa gicigo giki Elijah Njoroge augite riri nirio rita ria mbere Gatundu ya rugongo kugunika na tabarĩra cia uthii wa na mbere thutha wa miaka mingi ya gutiganirio. Ile constituency hainaga hata koti na ndio hii. Ile constituency hainaga land registry na ndio hii. Waki wa barabara iria ikoretwo ikwamite kaunti-ini ya Kiambu ni uguthie na mbere. Seneta wa kaunti ino akiuga barabara ya Maumau ni ria nyitithanitie kaunti cia gitaru gia gatagati ni ukurikirira ica ikuhi, nigetha inyitithanie Gatundu, inyitithanie Rari na inyitithanie matura maria mangi. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.